Jaktec 1790 elektronik ilik makinemiz. 2025 model DAHO panel, dokunmatik ekran, ilik boyunu, bıçak boyunu, ilik aralığını, adım aralığını ekrandan dokunmatik olarak bütün programlarını yapabiliyorsunuz. İp kesmeli, bıçak değiştirmenize gerek yok. İlik boyuna göre bıçak kendi otomatik olarak 2 defa, 3 defa ilik mesafesine göre otomatik olarak vurur. Kartel yağlamalı.